Te k'alal ma la sch'uunbe smandar Dios te Adán, ba snak' sba, bajt ta ajnel. Ja' yu'un te Kajwaltike la yik' te Adáne. Génesis 3, verso 9 yal te ya. Pero te Dios jich la yawtay te winik: ¿Banti ayat? xchi. Ma yu'unuk te Diose ma sna' te banti ay te Adáne. Yiloj la yil te snak'oj sba ta banti spat te muk'ul te'e. Ja' nok'o yalbe Dios te yak snop te Adán te bin ut'il mero ay, banti ayat. Bi yu'un te tey ayate, bi yu'un te ay awokole, bi yu'un te ayat ta bayel mel-o'tane, bi yu'un te ch'ojolat ta lume. Ja'nix te Dios la sjok'obe te Elías. ¿Bin ka pas, Elías? ¿Bin ka pas teye? ¿Bi yu'un te ochemat ta banti muk'ul ch'en, ta banti xajab k'oem? ¿Bi yu'un te k'ax bayel awokol teye, ta yakubel, ta stuunel droga, bin spasel, o ay mulil banti ayat? ¿Bi yu'un? Ma ba ja' sk'anojel yo'tan Dios te ya xk'ax awokole. Jajchanix. Lok'anix talel ta banti xajab k'oem, lok'anix talel, tek'anaix aba. ¿Banti ayat? ¿Bin ka pas teye? Yoraix te yak atam aba. ¿Bi yu'un te ay awokole? ¿Bi yu'un te k'ax bayel ka mel awo'tane? Tek'anaix aba. Ilawil banti ayat sok bin ka pas teye. Él no te ha abandonado ni se ha olvidado de ti. ¿Por qué te sientes solo en esta vida? Hay uno que tu nombre no ha olvidado. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra se alegra.